Faatalofa atu i le maimoa mai o le tatou atunuu i le tautua a le EFKS TV ana polokalama faagasolo. Ia o le faaopoopoga lenei o le tatou polokalama Aua le Ai Niu Malili. Silafia e le aumatutua ia aemaise le loaloa o le tatou atunuu le agaga o le polokalama lenei. Ia ma lenei foi fuaitau, Aua le Ai Niu Malili. Lona uiga, aua le ola faalagolago. O lenei lava polokalama o lo o faasoa ai le aufaifaatoaga i latou o lo o i ai a latou atinae eseese, pei o le koko, o le ava, o le fala, ia po o le a lava fualaau aina ia ma atinae o lo o maua ai seleni e tausi ai aiga, lea ua oo mai i ai le tatou polokalama. O lo o auina atu a tatou faasalalauga, o le eleele lenei o Pameleia i totonu o le afioaga o Neiafu. O lo o galue ai ia le Afioga i le Aifaoga, le Afioga Aliimalemanu Faleupolu, ia o se tasi foi o tama ia o lo o faafailele upu o le tatou nuu nei Neiafu, mai aua le Aiga Sa Moeloi ma Tapaau i laua igoa ma le mamalu i le Alataua. A lea se i asia le tele o ana atinae, lea o lo o galue ma tautua ai, ia o lo o maua ai nai seleni, tautua ai le aiga, tautua ai le nuu, ia e faapea foi le Atua ma Lana feau ma le galuega. Ausi maia le maimoa, ia o lea foi faatoa ou toe oo mai lea i lenei eleele. Ia ae se i o tatou asia totonu o le fanua, ia po o a atinae a le toeaina, o lea o le a faalauiloa mo le silafia e le mamalu o le atunuu. O le fanua lenei o le matua tele lava, a o lea se i vaai po o... Oh. Ole! O le a lau, o fea, o le a lau mea e fai? Sole. O le fanua ni o ai. Ia te la te le iloa po o le fanua e sau a e tago. O le a lau mea e tau ai lena? O le koko. Ia ma le ua ai e le sumu le fale nei tau faaaoga. Oi, sole talofa e. Fai se au ae sau. Malo, malo uso. Ia, la sau silasila le toaga. A o le lau mea le fai. O le matou aiga lenei, ia nga mea le matou aiga lenei, maua mai oe le tino ia ia lia. Ka o se e makamaka la whakaanga le ke. Ah. Lei, aua ke pali. Ka aku i le koinga po. Ia, o lea ua ma faatasi ma le afioga ia Limalemanu. Mai Samoa, ou te le i sau ou te gaoi ou sau saili fie, saili fesoasoani mai le afioga ia Limalemanu. Malo le soifua manuia lau. Ia, lagi malo fuli feau. Ia, i o lea ua oo mai le tatou polokalame, a, ou te vaai e matuai, a, ou te vaai e matuai. O le a le tele o le eleele lea e te galue ai? Ia, o le nei fanua, ia, tele loa le ua se mea o le 10 afe lou faatoa pea, ae tele le fanua e le i taitai ona gafatia ona galueaiina. O le vaivai. Tele se mea, o mea lea ua ou galue ai, o se mea o le 10 eka lea ua i ai le koko ma le niu, fala. Ia, o le tali atu lea i le mataupu age lau. I, na ou faalogo atu i saunoaga a Tapuala e i ai le igoa o le fanua. Se i fai se saunoaga a lau Afioga foi Limalemanu, po o le a le uiga o le... Ia, na ou faalogo i ai o Pameleia. Ia, o se taimi ona leaga lea ua galo ia au le uiga o le mea. Ia, pei o i e tuaoi ai ma le nuu lea o Tufu. Ma le pau lea o le nuu e le au i uta i le main road. Si nuu lea o Tufu. Faagata ai i. Ke le iloa po o le a le uiga o le pa lea ai pea puni ai. Ia, o le igoa o le fanua o Pameleia. Sau iloa po o se kau, o se mea o le a le 80 na ou nofo ai. Faifai lava mea i nai faleoo ma faifai le fanua ia. tupu ae le fua o le eleele, ua maua ai foi nai mea e nonofo ai, ua faaaoga ai fanau. Ia o le taua lena ia te au, e le, aga le galulue le iloa po o fea mea o i ai lau fanau. Ae faafetai i le Alii sa maua le malosi e galue ai. Ia e leai foi ni aufaigaluega, e fai lava i le malosi le mea sa fai. Ia ua iu le tele o tamaiti. Ia ona o le eleele, eleele mea ma taumafaiga sa fai. Ia o le tali atu lena i lau fesili lau Afioga i le Faifeau. Ioe, maua atu ua ova ma le 40 tausaga talu na e galueaiina le fanua. O le fanua na aumai e ou tuaa po o e oo e sa e faa. Ia, o fanua sa galulue ai toeaiina. Ia. E le faapea foi la na faapea mai sau ai i i le mea lea. O mea sa faasino e galulue ai ma toeaiina, ia ua uma atu mavae latou. Ia faaauau e matou. O le aiga foi lenei, e leai ni faapea e solo atoa, o le mea e te galue ai, o lau lena lumanai. Ae le faapea o le a fau malo se isi e pule i se fanua pe a. Leai, e le faapena. E a le pule faamalumalu a toeaiina. Ia le faamauteo ai ma le matou tupulaga. Ia o le vaivai o le tagata e galue. Ae faafetai foi i matua. Faafetai foi i e sa tele mea e o i ai le aiga nei. E le tau suea se fanua. I o nai isi tagata e tau sue se mea e nonofo ai, e tau sue se mea e galulue ai, a o le aiga nei, ia, lea e silafia e Tapuala, le. Ia po o ai foi lava e alu alu o le aiga toe sau, ia tuu atu i ai se mea lea e galue ai. E le faapea o le a taofia e se isi ni eleele, leaga o eleele o le aiga. A. Ia, o le tali atu lena i lea foi fesili lau Afioga i le Faifeau. Lau Afioga Limalemanu, o a la ia laau ia i totonu o le fanua? O lea ou te vaai atu e tele le koko. Ia, saunoaga o lau galue e sui filoi. So o se mea. Ia vaai foi le koko alu ai ma le niu, alu ai ma le fala. O le foi tua atu i i le talo, o le maumaga talo i o i le. Ia, o le isi maumaga lea i o le taamu ma le, ma le ava, ava fou. So se mea e tau atu ai, ia, aua le fanua nei, o le gaoa ia. E lelei tele o eleele, ia, tou tagai ai, ia. Ke iloa po o i le aumai le uta maa o le vaa goa, sae le matou. Ia, ae taumafai lava, ia, so o se mea lava la, e mix faatasi lau galue, po o le a le mea e manuia mai, ia, ona ola ai lea o le fanau ma le aiga, aemaise le lotu, ia. O le mea lea o lea e fai ai le tautua lotu ma le nuu. E pei o le tali atu lea, lau susuga i le Faifeau. Ia, le. Atonu o le a avea ia foi lea la ma o atu e asia le fanua, ia, o koko, ia, ma le fala, ia, ma nisi. Ia, toe taliu mai, ia, na o pele o lau maimoaga Samoa. Thank you. O e silafia o lo o i ai foi le matou lala o le faleoloa faatoaga i le fale o Pegahinu i Fugalei, faafesagai tonu ma le maketi. Ioe, e maua uma lava oloa e pei o vailaau e tape ai vao, iniseti, faamai eseese, fetilaisa ma taga palapala faapitoa mo so o se laau toto. Taaiga uaea anagata mo so o se atinae lafumanu e pei o povi, mamoe, puaa, moa ma isi. I le itu o faigafaiva, o lo o maua moli lama, upega fagota, ofe ma auvili ma isi. Agai ane loa i le matou lala i Fugalei, pe valaau mai foi i le 22567 ma le 22568 mo nisi o faamatalaga. Manaia sii e kau i le ma le kau. Fakali lau pasi. Feiloai. I le foi mai o le tatou malologa i le polokalama lenei o le Aua le Ainiu Malili, ia o lea matou te i lalo o le mosooi. E le i taitai lava ona oo i le iu o le eleele, ia aemaise foi le tuaoi ia ma le afioaga o Tufutafoe. E manatu e maua lenei laolao e faatalatalanoa ai le afioga i le Aliimalemanu, ia aua o nei atinae ma le tele o nei fuafuaga uma, e leai lava se mea na faigofie lona asamaiga. Ae atonu o le a aoga lana faasoa e fai lea ma luitau i lau faafofoga maua, ia aemaise foi le aufaifaatoaga, ia, i le tele o faafitauli o lo o tulai mai i lenei lava atinae. Ia, lau Afioga i le Aliimalemanu, ia, aua ou te iloa lenei fanua e pei lava ona e molimau e 10 eka pe a, lea ua faatoa, lea e te faatoaina. Ae ou te iloa e sili atu nisi eka o fanua e le i faatoaina. Na i ai sou lagona e fia galue ina ua omai ma toeaiina e silasila atu i lenei gaoa ma le lavelave, a o le popo fou o lea faatoa e see mai uta nei? Ia, faafesili ia. O le matua ka fiafia i le mea lea na tau ona ae ia le fiafia se maumau. Ia, fuafua foi ua fai kai kōlua vaega faafofoga ia. O fe mea o ika mai ka le galue. Ia, o nei whanau vaeage le atunuu e le fia ai. O le mea lea sa. Ua anga ko le galue. O feao ia. Pe i ai se tupe, pe leai se tupe, e le fia ai lau whanau. Leaga e tele mea. Malie lava. Ia, o la ua oo mai mea tau sailiga o le tupe. Faatele se koko e faafeoloolo e koko o le a ma so o se mea. Ia ona o le fanau ma le aiga, aemaise le lotu. Ia, mo. O lau lea tautua, tautua nuu o le faatoaga. Moe lava. Ua suamalie foi ia. I. Mea foi lea a tava atu i fanau ua paie mai, ua tele fiafia. Leaga o le mea na suamalie e loto. Ae na o ka ika, a o lea ua toatele, tonu malolosi. E pei o le tali atu lena. Malo faafetai. Manu e ese le malie o le faalogologo, lea foi faafofoga maua si o tatou atunuu i lau silasila mamao, aemaise o fanau a le aiga ma fanau na tupuga mai i lau afioga ma le faletua. Ou te iloa e tele faafitauli sa feagai ma oe a o tau amata mai nei atinae. O le faafitauli lava o le pei o le taimi e leai ni vai, leai ni paipa ma leai se paoa. Taloge vai e faapale. Ia o se foi na a sau ala i tunatuna o tata faaoese ae inu le fai e taumafai ai ae atinae le fanua. Atinae le fanua, e le i popole pe a o lea ua oo mai lenei vaitaimi, ia ua tele le fesoasoani a lenei foi Malo ua i ai, lenei faigamalo ua maua le paipa i le vai le mamao ae sau lava le paipa sau i tua. Ia o le uila ua faigofie mea uma. Amuia foi nei tupulaga. Mo mo A o le taimi o matou oe, ia, ke le iloa le ituaiga pologa. O le matua pologa pe a toe mafaufau. Ia, ae faafetai i le Alii sa tausi i ona aao taumafai. E le gata o le o lau fanau a o lou aiga. Malie le. Sili atu lava. E le taua na faapea o la e ola ai lava. E taua ia au. Faasoa atu mo le ai. O e fia ai, o e fia maua se tupe. Faapena le fai. Aemaise lava le lotu. Ou te iloa, ua ou talitonu foi i lena mea o le tautua lotu. O se mea e fagafaga au le tamaoaiga. Aua o isi e augatata i le mea lea. Sao. Ua ou talitonu o le mea o le tautua lotu. O le nuu ma le aiga. Malie. Ia, o le Kai. tele faafitauli, tele lava. Ae leai ni faafitauli e faapea e taofi le fanua pe Ia. leaga e tele le fanua. Moi lava. Ma fanua la e. E mea galue tatou. O le a sau faatusatusaga i le taimi o tou galue ma toeaiina ma le taimi lenei? Le uiga o le faamatalaga, pe sa oo mai le galueaiina o fanua i lenei taimi i i vaega ia ua i ai nei, ia po o le mea o lea faatoa amata ona e taina maina le tele o le fanua. Ia, sa i ai ia fanua i le isi vaega i inei. Ia, ana koe koe ngā maumanga foi ai e Mo le ai. Mo mea o meaai, a mo meaai ma koko e. Ia, ia ua alu loa le ua vao matua, ia koe sau loa fai uma mai. O le uiga o lau faaupuga Tapuaga, na ou alu i Niu Sila i mea o aupiki ma lau tau o au le tagata galue. Ae oo latou mai Niu Sila, se le se galue lau mea lea e fai. O le taimi la na ou toe liliu mai ai, faatoa ou alu loa fai le ituaiga mea lea ua oo i ai. Ua ou iloa e le se galue le mea lea tatou te faia. O tafaoga lava mea ia e fai i Samoa. O taua lau alu lena, ou sau ai loa, ia, lea ua i ai le suiga fou. E moni lava sa galulue ia na o maumaga ma nai pupu koko ma. Ae pei o le mua tala atu i tua le mafaufau. O ka vaai e, sole e ese le tele o tupe o le eleele. I la foi atunuu ma latou faatoaga. Ia o latou o le matua paia pe a ou vaai i le galue lea e galue ai tagata. A le tele atu o le tagata galue i Samoa. Falau ke ngala foi o alfa pe o au tagata galue. Sole le ia o lou sauga la ua sui e loa le mafaufau ia toe faa. Lea la e i ai le taumafaiga lenei. Ia po o ai lava au i ai mea nei, po o ai e manao i le koko, po o ai e manao i le... Ia, moi lava. A la e tua mai le aiga, tua mai le nuu, ia ma le lotu. Leai sau faigaluega, na o oe. E leai ma se isi, na o au lava ma tamaiti. Ia faafetai foi i le isi fesoasoani tele, si tama lea o Saleimoa le Savaii Koko. Le tama na fesoasoani mai tele e sapalai mai le koko toto. Ia, lea ua faafeoloolo ai le maumaga ma le koko. Ia na e... O lea la e i ai ni maketi lea o lo o tou galue faipaaga e sapalai ai lau koko ma le tele o le fua faaeleeleaga? Ia, o le maketi muamua o i ina i le Savaii Koko si tama Saleimoa. Ia, ma le tele o le aufaifaitotoa koko i fafo, e omai lava fua koko, ia pe fai mai foi e avatu ni taga koko. Ae leai se maketi mautu lava mo au ia. Ia ave solo i maketi na. Ia o le a le tupe e maua mai o lena. Pau le mea o le maua o le. Ia, o seleni. Ae le i mautu se maketi. Talosia ae maua ni maketi e o sao i ai le atunuu. Ia, mo. Mea le ia, avatu i le isi fai maketi. Maua ai ana ia mea. Le iloa po o ai la e gau i lena mea, po o le po o le fua koko po o au. Ia lau Afioga Malumalu e pei ona galueaiina mai le fanua i le amataga pei o le faamoemoe lava o le tausiaina o aiga ma mea faapena. Ia ae pei ua agai ina lelei, ia ua avatu foi i maketi, ua i ai nai aseta foi ua maua mai ai i totonu o lenei atinae. Sao lelei le saunoaga. Ia, o le fesili o le mea la. E oa pe e a foi ia, i ai ni mea ua au ke ma koe tau aso ia. Mea sa nonofo ai ma tau. Ia o nai fale oo. Tama foi a tutulu ia. Me me le isi piko la e malu. Ae lou ka vaai atu le le alofa o le Alii, ia, ua maua soka fale palagi, maua soka taavale, ia faapea foi no paipa ma le uila. O le alofa o le Alii i le atunuu, e le gata o au, ia o le atunuu ka vaai atu i ai le manuia o le atunuu i Malie lava. Suiga lea ua i ai le atunuu ua tele ina uunai fafo tupulaga. A o lea e te molimau i le tele o eleele e le o faaaogaina. Ia. O le mea na e fai i lenei foi vaitau, a, ia lau vaai atu e maua le tupe. Ia, ae ua ta vaai i le mea la e galuega, o le matua pologa lava. Ae uiga o lea leaga la e tuu atu mai le tupe. Ia, o tatou pei e fuafua i se tausaga faatoa maua se tupe, a. Ia, o le le i maua lelei e le atunuu, a, i le tele o le tamaoaiga, lea i eleele mo tatou fanua. Ae lelei foi, aua ua i ai foi le tamaitiiti ua alu o la ua fanau i o, ia e i ai foi le tele foi tupe e maua mai ai. Ia a na leai la mea ia ua aumai, e matua safa lava tamaiti o tupe lafo mai, lafo mai, lafo mai. Moi lava. Faamoemoe i mea uma. Ioe. Lafo mai se tupe o le peleki, lafo mai se tupe o le a. Ia, a o le tele o mea e maua i ai. Ia, o nai mea la na e sau lea tamaiti fai sana taavale. Ia, o mea lea e fai e tamaiti i le taimi nei. Ia, taua, taua foi le o alo ma fanau ua ua ke iloa po o le le lava o le tupe a le tatou atunuu po o le a le mea. A o lau lava molimau atu Samoa i le matua tele lava o le tupe. E o le tupe ia o nei mea, tau le koko, tau le fala, so o se mea. Taamu, o le talo. O le tali atu lena. Ia ae manaia foi le faafetai leaga o Samoa e le tele ni ana tupe, ua ave nai nei fanau e ave e sue mai le tamaoaiga. Ia ae le tatau la ona faapea e faamoemoe i Ia, mo. Galulue mo le mo eleele. O le tofi lea o tatou, o le eleele. Tofi lava lea o le tagata o le eleele. Ia a faatamala ai loa, ia ua faalolo. E oi foi. Ua vaai foi i le taimi e oi ai le tagata Samoa, soli popole, e le lelei se moe. A faapea o le faalavelave taeao ae leai se moe. E lelei se E oso ai le mai ma. Ia na soona tatalo lava lea i le Atua, ae le iloa le le galulue. A koe okegia mai e le Atua i le lalolagi. Amen. Malo faafetai. Ia, o le taualuga lena o le vaega muamua o le tatou faatalanoaga, aua le ainiu malili, ia, ma le Afioga ia Aliimalemanu Faleupolu, e pei ona galue ma tautua i totonu o le afioaga lenei o Neiafu. I le faamoemoe e toe tulitao mai le vaega le polokalame i lena vaiaso. E i ai foi nisi atinae fou lea ua amata ona tapue i totonu o lona laueleele, ia ma nisi o atinae e faaosofia ai pea moegaluaga i lau faafofoga mai. Ae faafetai atu i le lagolago mai a le kamupani a le Faleoloa Faatoaga ua mafai ona auina atu lenei polokalama i le maimoa mai o le tatou atunuu. Manuteleina lau faasoasoaga i lenei afiafi, tofa soifua.